sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagmakulog sa kapwa Bicolano dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa akong itinanong matabaon. Kumustan Batag? Iluto na niya. Kumustan Batag nindo dyan? Kapot na mo kan pag-iri. Ay, ako Bicol program na po ini. Al Armario ang Saindong Garibanan. Reporting for duty digdi sa programa. An original na programa. An original na titulo ay say Karantahan Orogman Asin Tarabangan. Ay magayon na bareta si Ate Sally. Mabalik na daso karantahan. Ang tao na nindo yan ha. O, inutong ko na si Ate Sally ta sibut-sibut ini mapa-iriga pa gayon ini. Masa iriga pa si Ate Sally. Kumusta tabi Ate Sally? Good morning. Good morning Tito Al. Good morning din po sa mga paradangog ta digdi sa Ako Bicol program. Ano, mapula manggari ang asang? Opo, mapula man giraray ang hasa. Iyo ta, bata ma Valentine's na baga. Kaya, 2 Saturdays akong wara ano. Oo, naidaw may ka. Ano kami, nag-prenup kami tas nag-MTV shoot kami nung last 2 days, 3 and 4 Tito Al. Busy-busy talaga. Opo, busy kasi malapit na po itong kasalang bayan. Oo, madali na sa Legazpi. Opo, sa Legazpi for ito, Kamalig, Daraga and Legazpi. So 49 couples po ito sa St. Rafael. Second district pala ng coverage Opo, second niya. district. Opo. Ayun. From Kamalig, bali 9 couples, Legazpi 29 and Daraga, Tito Al, 11. So magtataka ka bakit dakulon sa Legazpi? Paano Tito Al? So Daraga and Kamalig, 15 couples po dapat. Kasi may mga nag-back out. Then, pigpunuan namin na lang from Legazpi para City. makompleto sana itong 50 couples. Problema, may nag-back out. The ulit. 49. Naging 49. Last minute na hindi na kami pwedeng magdagdag pata. Naka-set na gabos. Ayun. So February 23, igwa po sindang confirmation and baptismal and ma-confession po sila. Tapos ma-practice na po kami for yung pagpaso sa simbahan and sa reception. Ang reception po sa Hotel St. Elise. Wow. Ayan po. Ang mga ninong ninda, si Kong Saldico, si Kong Jill Bongalon, and then si Kong Pido Garbin. At least aranina Nina, ilang weeks na lang. Dahil aranina ang karaunan. Karaunan talaga. Oy, Tito Al, Pagalit sa simbahan, St. Elise. St. Elise. Di na sinakaypuhan, Tito Al, ng bridal cart. Yan, sa likod walking lang. distance na. Walking distance, ayun na. Tapos, Ayos Tito talaga. Al, may mga schedule kasi kami by 17. Babalik. Galing akong Camarines Sur kahapon. Nakipag-meeting kami kay Mayor Fermin ng San Fernando. Tapos nag-wheelchair distribution po kami for Sipokot, Kamaligan, then Gainsa. May Gainsa. nawalat kaming Magarauta. May, kami duman. And
nag-distribute na rin po kami kaibahan mi si Kong Jill sa Sagmin, Legazpi City, tapos sa Banyag, Daraga. Kasi Tito Alda ko kayo nagbe-message na maaraga daw po wheelchair. Naka-line up na po kaya iyan, kumbaga naka-allocate na, pigbaranga na po for different provinces of Bicol. So igwa sa Cam Norte, Cam Sur, Masbate, Catanduanes, gabos na na probinsya na banga na alaton ta po, so maabot na wheelchair from PCSO. Anyway. Kasi may request si Kong Jill. Tapos mayroon kaming optical mission sa February 17, partner ang KBP Camarines Sur and si Mayor Fermin. And Children International Philippines. Siyempre, kaibahan dyan. Yung mga wheelchair halik sa CI, sa Children International Philippines. Itong mga bar of soaps. Tapos nung Tito Al, February 5, halik kami sa Rapu-Rapu, maski mauranon. Grabe. Kami, nagbangka. Mauranon, nagkabalasa po kami. Di Tapos, ako nakaiba. oo, di ka nakaiba, busy ka po. busy Pero na ako maugbahon pag kami Sunday. nailing ta sa mga kababayan ta duman sa Rapu-Rapu. Problemado talaga ang Rapu-Rapu kan so maurano. Oo, to sabi nga ni Mayor, 2 months pala. Hindi sila nakapag kasi non-stop so nakahanap buhay. oran. Yan. Tapos kaibahan mi po si Kong Pido. Si Kong Pido, maski mauran. Nakita mo so post ni Yes, Kong Pido, angka siya sa motor. Tapos yan doon si Kong Joey, yan si Director Laurio, ang DSWD. Tapos si PNP, Police Provincial Director. Si Sir Punanan. Yes, opo. Ako kami gabos dumana staff ng Ako Bicol. Tapos nakita mi talaga sa sitwasyon. Aside from pagtao po Tito Al ng cash assistance para sa mga fisher folks, na nauman po si Kong Pido kang mga sa mga senior citizen. Nakita mo ito sa post. As bago ako Tito Al kasi ito nagpapabati. Midbid mo ining magayunon na ini sa online TV si Ako Bicol si Miss Jenny. Jenny. Si Jen Nunez. Si Jen. Ayan. At nangaipuhan po sindaki segment producers, cameraman, graphic artist for Tabang Ora mismo, program and news reporter sa Ako Bicol Online News. Preferably daw po ining reporter, sabi ni Miss Jen, from Legazpi. Yan. Legazpi. Kaya sa mga interesado po na maging news reporter, apply lang po kamo kay Miss Beautiful Miss Jane. Nunez. Ayan. Nibid mo yan, di ba? Sexy mo yan dyan sa Nakita mo na? Oo. Ayan. Pag nagpunta kang Embarcadero, di ba? Yaon dumaan siya. Ayan po. Ano pa? So yun, sabi mo kanina, mabalik na yung karantahan. By April po, dito April. Duwang category kita. Itong pwede pa kami and then adult category. Ayan. So, di mapapalaban naman si Junior. Mapapalaban ka man. Ako, kung saan ako? Extra. Extra. So, yung natin, adult category, di ba, 18 to 40 years old, yung pwede pa kami above 40 years old. So, 41 hanggang sa, basta kumakanta ka pa, maski 100 years old ka pa. Basta, pwede pa. Pwede pa. Basta mga March na kita ma-promote kita by March. Alanganin na po, kaya kita, anong petsa na po ngayon? 11. Busy ka mo? Busy po talaga na may mga naka-line up. Si Kong Jill nga kagabi, nag-upload sa kuya na 9 past, mate na yata ito. Sabi niya, pauli pa lang siya. Sabi ko, saan ka galing, Kong? Galing nga ako sa si Bisuwa. Sabi ko, galing ka pa lang ng Virac. Tali pa lang siyang Virac kahapon. Pagal-pagal mo. Po ning assistance din para sa mga fisher folk sa sa itong Bato Catanduanes. Duwang bayan po itong niya. So ko, ang bilis ni Kong, nakapasibisuwa pa siya. So talagang eling mo naman ang mga congressman ng Ako Bicol Party List talagang may iguson. Sige, Ate Charlene. Tito Alden, ako may mga bisita kita. Tapos apunan mo man si Kong Pido para sa update. Available si Kong Pido, tabi Miss Angel.
Baka makasingit kita kay aram ko si Kong Pido kaya nasa Manila eh. Opo, opo. Nasa kasal mo niya ni Governor Grex. Ay, wow! Congratulations, Oo, Gov. kasal na. Oh, Iyaw- best iyaw wishes. baga sa Kasal, Manila, oo. kasal pala na yun. Mm, Oo. ayan. Kaya O, pala sige, si good Kong luck, ha? Gili. Ingat, Opo, ingat. Opo, Ingat Ate Sally sa imong biyahe to Iriga. Oo. Nag-aabol oras si Ate Sally. Taod-taod tabi may mga bisita gyara kita from Sunwest. Sa mga deng trabaho. Sa mga deng trabaho diyan. Mag-abang tabi kamo ta may magayon na bareta hali sa mga taga Sunwest ano? Aha. Ayan, okay. Nasa linya si Congressman Attorney Pido Garvin Jr. Ang sa tuyang Executive Director po kan Ako Bicol. Ang aram ko nasa Manila ini si Kong. At least kasingit kita sa schedule ni Kong. Ano? Kong, good morning po. Good morning Al. Opo. And sa gabos na nag-aantapay kang Ako Bicol Aha. radio program. Bako lang sa probinsya kang Albay, kundi sa Bilog na Kabicolan. Opo, Congressman, dahil man kami naka-estorbo sa imo, bata gari ma-attender kakan kasal ni Governor Grex. Well, tama ka. Congratulations to Mr. and Mrs. Governor Grex and Ana Mhm. Lagman. Kasal nindangon yan. Kita ang ma-interino Mhm. kasi si Congressman Salde nasa abroad kasabay ni Presidente duman sa Japan. Oho. Si Congressman Salde ko ta sa Rosanino alagad duman sa official trip pasiring sa Japan kita ang pigsugo na mag-interino tabi. Kaya pala niya akong ganyan sa Manila. Ganyan ano. So anong oras pang kasal tabi, Congressman ni Governor? 2 o'clock. 2 o'clock pa man. Ayun. Okay, so may time pa man talaga ano. So, Kong tabi, mahapot lang kami kasabang ko nabanggit ni Ate Sally na kan Sunday hali ka mo sa Rapu-Rapu sa padagos na pagreparo kan sa tuyang mga kababayan considering the fact na ang Rapu-Rapu tabi saro sa mga talagang grabing naapektaran kan haros 2 bulan na pag-uuran tabi, Congressman. Well, tama ka Al, and that's long overdue. Haloy na kita mga magpasiring sa Rapu-Rapu. Alagad ini dahil sa kaulangan sa maraot na panahon, day nadadagos ang plano tang magparapu-rapu. In fact, since December pa bago mag-Christmas para may hatod ko ta sunod siya Benapax para sa satuyang mga senior citizen. But because of the gale warning and at the same time sa padagos na pag-ura na sin mga makukusog na hukol, talagang napreventaran kita magdaman. Good thing, kang nakaaging Domingo, kasabay ang DSWD Region 5, asin ng 2D Albay, Congressman Joey Salceda, and ang bilog na puwersa kang Ako Bicol Party List. Nakapagtao kita kiasistensya sa ribo-ribong mga parasira asin mga seniors duman sa Isla Kambatan. E nagpadagos tabi ini for the next 6 days dahil sa 2D Albay nagtao ki cash assistance duman sa mga fisher folks sa isla kang Rapu-Rapu. Ayun, okay. So, talagang, yan, parte sa naman iyang kan padagos sa pigigibo po kan Ako Bicol. And, yan nga ni, mas magayon na yaon man si Congressman Joey Salceda sa pagkataon nin pagreparo sa tuyong mga kababayan, lalo lagi sa Rapu-Rapu. So, sa ibang sektor tabi, Congressman, arog kan mga farmers and fisher folks sa ibang areas, sa aram ko, duro-diretso po ang pigigibong tabang kan Ako Bicol. Well, tama ka si Jill. Ali pa lang sa Camarines Sur para ka duman sa mga parasira at asin mga paraoma man, cash assistance because some of the crops were damaged. And igwaman kita sa mga masunod na we don't know yet, Al, pero may schedule kita para sa nito, Daraga, and Kamalig para sa mga paraoman sa naman na cash assistance. Because kanakaaging daw, so many crops have been damaged sa maraot na panahon, baha, asina ining nalubog sa baha, talagang kipuhan ka assistance sa kanstuya mga paraoma. So, maghalat na lang napadagos man ang ikot And the good thing is we have Kong Jill and then Congressman Saldico who's also working so hard sa trabaho talaga tanganing sa mga pondo na maipababa ta dapat
sa situyang konstituente sa bilog na Kabikolan, makinabang ang gabos na sektor kan situyang syudad. So, siguro i-schedule talang suma nito, and then Daraga and Kamalig duman sa cash assistance na naman sa mga paraoma. Ayun, okay. Kung ining medical assistance for private hospitals, pakipaliwanag po giraray. Well, Ali, that's good news. Ramindo, ang kakaikot tabaga sa mga senior sa pagtakot itong regalo. Hindi ko man ang pinag-announce kasi pisar baga na ang seniors kay po ang kidakulang tabang sa anuman na bagay. And sindaman ang sayad ang estado bilang of advanced age. Kirilangunaan na, no? But this does not cover only senior citizen. It covers all the Bicolanos. And here in Albay, just to announce to you, I will just announce a couple, or siguro nagkapirang hospital na tanda ko, na private hospitals na pwede mag-avail kan sa tuyang medical assistance to indigent patients. Araw kang Tanchuling. Okay? Albay Doctors, Daraga Doctors, Stedes, UST, ang deko na ACE Medical Center. Yan, ACE, So ini sa Darakulang Hospital na pwede mag-acceptar sa paagi kang medical assistance to indigent patient kang Ako Bicol Party List. So mag-inquire lang sa tuyang mga staff sa Ako Bicol office, si Jody yaon dyan. Ang importante lang alday magkuha private room. Pag nagkuha private room, minsan de pinag-o-honor na Yes. makapag-avail sila kang medical assistance al. Ayun, okay. Kasi pag nagkuha kang private, gustong sabihin ka yan, kaya mo. Well, tama. That's an assumption Aha. na may pambayad ka tabial. So these were, to name a few, kasi guwaman kita sa 1st District, guwaman kita sa Lambang Provincial, alag sa Mother Seton, iba-iba. Sa Sorsogon, guwaman kita. Sorsogon, nalingawan ko lang sa mga eksaktong pangaranal. But this is a continued allocations of funds because we all acknowledge na ang sa tuyang mga pampublikong hospital cannot accommodate all patients that needed a public health service. So, ang nangyayari so kung wala bakante sa, like for example, sa BTTH, kung wala bakante talaga, dahil mo maningan ma-imponiran na maghalat asin na magkaigwaki bakanting room. So talagang madumaniyan sa mga pribadong hospital. And ini ang principan ni Kong Salde, ni Kong Jill, and ako man, pinag-push ko talaga ini na magkaigwaki taya po, memorandum of understanding hindi sa mga private hospitals na ini tanganing. May madalaganan itong mga pasyente talagang nangangiipo asing kulang o minsan warang pambayad sa hospital. Ayun, okay. Kung balikan ta po so pagpasirin do sa Rapu-Rapu, may sarong issue o baka man actually issue kundi kumbaga naging highlight sa mga pronouncement lalo na ni Congressman Joey Salceda. Ito pong sinabi, dahil ko nadangog personal pero ang sabi kare nag-endorso si Congressman Joey Salceda na maski si Sendo sa Ako Bicol ang mag-interest sa sayang pwesto ngunyan as congressman last term na baga ni Congressman Joey susuportaran niya tabi basta hali sa Ako Bicol ang mga kandidatong regular congressman ng 2nd District maski si Sendo. So in reaction tabi Congressman. Well, nagpapasalamat ang Ako Bicol Party List sa tiwala as in pinagtataong suporta ni Congressman Joey Salceda. Lalong-lalo na sa haloy na panahon, naging partner na baga ang 2D Albay, asin ang Ako Bicol Party List sa pagdaraki mga mehoras, mararahay na programa, big infrastructure projects, digdi sa segundo distrito, ng probinsya kang Albay. So it goes to show, na ang partnership is, kumbaga, haloy, asin yaon sa tiwala, yaon sa pagtarabangan, asin madarapa, ki dakul, nakarahayan sa situyang distrito, ang segundo distrito. Thank you very much, Kong Joey Salceda. In fact, let me announce to you, na so, mga mihoras mga programa tang pinagigibo,
ilimitar tamo na sa 2nd District kasi si Kong Joey baga 2nd District nakatukaw. So ang sabi niya, partnership kita. So tupad, so AHICS, EDUC assistance, even medical assistance, we combine all our resources so we can cover all beneficiaries that want to avail itong mga serbisyong ito. So dahil ang pipilion al, Opo. tanganing mas mahiwagasta as in dahing duplication. So maihiras ta, maisabwag ta sa kadakalan tabian. So iyan ang idea kang pag-forge ki partnership kang Tudi Albay and Ako Bicol Party List. Ayun, ibig kong sabihin tabi kung makinabang talaga ang mga taga-barangay sa padagos nindong magkatabangan ang Ako Bicol and with Congressman Joey Salceda. Well, tama ka, and just recently we had a payout siguro mga 7-8 mil na tupad beneficiaries, ano? And then ongoing pa ni sa good ni February 14. Sabi ko na nga ni, kung araw kini ang magnitude na pinagko-cover tayo, lalong-lalo na kung nagkaigwa ki partnership sa Tudi Albay, Ako Bicol and plus Tudi Albay, talagang gabos na masakop na. Wala na kitang madangog na sana all. Aha. Because all na. Talagang all. Opo, Kong, ultimo na lang ini. Taon ni naghihirit na naman sa satuya mga texters. Ano da po ang latest kan protest mo sa Legazpi City? Well, just wait. Aha. Padagos ang paghiring kang COMELEC, deta man maimpuniran sinta kung rin sila dapat magdesisyon, asin dapat iluwasan sa indang desisyon. So, ini sa mga bagay-bagay na pinagtatao-ta sana, asin pinagkakaagtaan tiwala sa proseso al. So, let's respect the process and in due time al. Sabi nga ni, in God's own time, maluwas na lang yan kung ano ang desisyon na karapat-dapat. Bako siya na para sa Samuya, kundi para sa buong Ligas Peñas al. Ayun, okay. Finally. Let me also announce. Opo, sige. Itong medical assistance, Opo. siyempre, minsan may fatalities. Minsan may nagagadan. Taron araw ka ng buhay. So let me just announce to you, kung makitang memorandum of understanding sa nagkapirang punerarya. Pero digdi mo na, nalimit mo na alig di sa Legazpi. Ay, naputol. Ate Tricia Tabi, naputol si Kong. Importante ito magayon ito na assistant sa mga gadan, ano? Kong, Tabi, balik ang linya, garo. Ayan na, okay na. Kong, importante ito, Tabi, naputol lang kita. So, assistant sa mga katugangan tang nagagadan, Tabi, sa pagikan mga punerarya. Arap mo al, talagang problema man yan. Saro man yan sa katapos maghelang. Siyempre, ang problema naman nila, ang pagpalubong and ang taol, mahal na, pati sa serbisyo. So, igwa kitang mga MOA na pinaglaugan ang Ako Bicol Party List na kung saan mapapadali asin makakapag-abilan sa tuyang mga kabarangay na libreng taol. And digdi sa 2nd District, yaon ng St. Ambrose asin Subiher. Bihir. But, okay. So, other punerarya, nagpag-ulay pa kita na magkaigwa ki memorandum of understanding, tanganing mapadali asin mapacilitate ang pag-avail kining serbisyo nining burial assistance. So mga kabarangay ta, dito man pigahagadal because, but these services are available, or burial assistance. May MOA kita sa Biher and then St. Ambrose. So, pwede kita mag-avail kan. So, yaon ang mga Ako Bicol coordinators ta sa Lambang Barangay, yaon man so APG leaders ta. Approach lang tabi nindo. Medical assistance and all the programs na available para sa tuya. Kasaba yan Tudi Albay. And then itong nasambitang burial, it's all also available. Ayan. Kaya pala marayon talaga ang koordinasyon mo niyang kan Bihir sa Ako Bicol, Kong. Suminikat, aram mo kung nga suminikat ang Bihir. Nataal. Pati ba lang kaya so ibabagang punerarya pag nagserbisinda pag malubong an kantang pigapatugtog I'll be here. Ano ito? I will be here. I'll be here. Okay, suminikat ba ka sumihir?
Di na og subang funeral. Baka Joke lang, joke lang. Advertisement. Joke lang, Ano? joke lang, joke lang. Dapat alsiron mo ki advertisement, Ah. commercial piece. I-charge ta sa ano? I-charge ta na lang sa ano yan? So assistant na sa gandaan. Para Joke ba lang. sa mga nangangaipuan. Pigo pa. Para yan sa mga indigents. Ipakonsilohan talanta. Kasi seryoso naman sa mga nagadangog sa tuya. Seryoso. Maray na sa Indoga Boss. Oh, And let me greet you. The first one to greet you, Apo. Happy Valentine, Tabi. Ayun, oh. Ah. Sige, Tabi Kong. Thank you. Mabuhay ka Salamat, and Reynaldo. ingat. Eka. Seryoso naman kaya ka para marate. Ikaw para aralat nindoan itataram ni Kong Pido. Mag-aralat sa nangani. Ayaw para credit. Si 134 per meaning nagmamati. Pero ini sa mga mga idol si Kong Attorney Pido Garbin Jr. Executive Director po kan Ako Bicol, ha? Giraray. Happy wedding man. Kay Governor Attorney Grex Lagman. Sabi man ni 811, ini si 811 nga sumago pang kati-text ini na basahon da sa iyang greetings para kay Governor Grex Lagman. Happy wedding and congratulations sa mag-agom Governor Grex Lagman and Ana Leia Bigayan Celestino. Tama ba yan eh? Bakit sala ako ha? Sabi ini ni 811 Ana Leia Bigayan Celestino. Yan po ang agiging agom ni Governor Attorney Grex Lagman. Si Congressman Pido Palan ang interino. Ang interino duman sa Manila. Kaya yaon siya ngunyan duman. Alas 2 pa man ang kasal. Ano po? Okay, ang oras na ngunyan, alas 9:04 na. Diretso na kita, John. Tama-tama to ni sa mga barkada tahali sa Sunwest. Baka may gusto ka, John, tabangan na gusto mag-training ng heavy equipment. Oli, problema yun kay Miss Grisiel. Approve na tulos. Dahil panganin so application letter mo. Approve na. Sige na John, pag-ibuhan mo na ano nga ni so requirements? Biodata po, sir. Grisiel, si Grisiel. Kahit biodata po, sir, okay na po. Biodata. Kuha ba mo niya, bako na biodata na pod? Resume, CV. PDS. PDS pa din. Ano nga pod ka PDS? Personal data sheet. Imagine yan ayun na yung mga bagong kahit to biodata kang panahon to. John. PDS na ko yan. PDS. Sige. Iyo man lang gibuhon. Apo, tapos, if para diretso na din, sir, kasi meron din po kaming examination. Minsan po kaya, kapag kaya man kang oras, one day process po yung nangyayari sa mga applicants. Exam, interview, 3 tests. Ayun. After 3 tests, sir, pwede na sila bigyan ng list of requirements. Maduman lang sa opisina nindo sa Bugtong Bugtong. na po sila, apo. Bugtong. John, sa Bugtong. D3 po. Kay Puan, pang endorsement mi ni John. Mas may letter Kahit na para at least. para noted. Alam, Noted kan mga staff nindo duman na hali sa DCGB. Yes. Rekomendado ka DCGB. Referral. Approve tulos. Tayo pa nga na pipirma kay PDS. Approve tulos. Yan ang kagayonan ka ng mga barkada tangani sa Sunwest, Miss Grisiel. Di ano pa ibang mga skariban ano pala pamilbid mo man Grisiel. Anong pangaran niya? Bas, HR staff from Sunwest. Jonathan? Opo. Ayan, Jonathan. Ayun. Ano nga apelido? Bas po. Bas. Yun ano mo si Kuan, si Jeep? Baka to. si Jonathan Bas. si Jeep. Okay, sige. Gupaulo ka. Seryoso kaya kita. Sige, Miss Grisiel and Jonathan, anong mga magayon na bareta sa Sunwest? So hello, good morning po. Iwa po kitang vacant sa Sunwest as of now. Naghahanap po kami ki HR staff, compliance staff, Ayun. Okay. audit staff,
accounting staff, and GPS monitoring staff. So yung qualifications po na tigahanap ni Digdi is graduate ki 4-year course, business related course, and then preferably with 1-year experience. Pero nag-accept din po kami ki mga fresh graduate. Mga newly applicant. Ayan, ayun, fresh okay. So, bago man dipisi lang, may mga interview pa man yan? Yes po, yung process po is first exam, then initial interview, final interview, then kapag qualified ka for the position, bibigyan ka na po ng list of requirements. May istorya ba kan Grishel, Jonathan? May istorya nga kita? Tao, no? Ako lang pa man ang oras. Sige lang, sir. Big-interview da ko yan. So, aplikante, kan employer, hindi, kung Sunwest din yung big-interview da. Ano nga yung pangaran mo? Sabi na kan aplikante, MP, sir. Ano nga yung MP? Mario Paul, sir. Mario Paul. Saan ka nga naka-star? MP, sir. Ano naman yung MP? Mountain Province, sir. Mountain Province. For MP. Ano nga yung Juan? Ano nga yung ano ini? Ano nga yung ano ini? Ano nga yung kamo? Ano nga yung hilig mo? Sulbing, sir. Sulbing MP, sir. Sulbing MP, sir. Ano naman yung MP yan? Math problem, sir. At hanggang nga yata nag-apply trabaho. MP, sir. Ano naman yung MP? Money problem, sir. Ika nga yan. Gari ka nga nagkainom mo. Ano nga bigyan mo? MP, sir. MP light, sir. MP lights. Nauyam, so employer. Nauyam. Okay, thank you. Tapos nagapot naman sa aplikante. Sir, kumusta sir ang MP ko? Ha? Ano naman yung MP yan? May performance, sir. Ika ngayon, buwaba ka na talaga. Ano nga sir sa hiling mo ang MP ko? Ay, sabi na kan employer, pangya, ayos mga MP mo. Ano nga MP, sir? May mental problem ka. Hindi, pero joke. ito ang istorya kan MP. Ito ang istorya kan MP. Kaya, may siguro sila, magkamong experience yung araw ka. Wala pa man. So, Tumon mo ito. Itong istorya nga ito. Cancelo. Anyway, Jonathan, si Jonathan naman, anong mga bakante pa dyan? Bukod po sa mga staff, naghanap man po kami ng mga operators like backhoe operators, bulldozer, payloader, road roller, grader, forklift, and crane. Ang qualification po, sir, is at least high school graduate, probably with NC2. And sa truck drivers naman po, at least high school graduate, probably with NC2, and with restriction of 1, 2, 3. And sa truck drivers naman po, naghanap man po kami ng mga trainee, maski ang lisensya po 1, 2. Tapos, naghanap man kaming electrician. Ang qualification must be a graduate of 4 years bachelor degree and 1 year experience po. And then sa fireman naman, must possess high school diploma and vocational graduate and may experience man maski 1 year. And mechanico must be a graduate of mechanical technology and with experience man po. And helper mechanic must be at least high school diploma and vocational graduate and with 1 year experience din po. Ayun. Importante ko talaga itong in situ, Yes Pero po. may ko nadangog yan na in situ. Hindi pwedeng sito. In situ. Sito. In situ. Importante talaga. Piga, Paulo ko lang mo. O sige. Ayos si Grisel, baka may gusto ka pang usawan dyan. Okay na yun? Yung additional lang, sir, yung if ever man po, sir, sa mga willing po makaukod mag-operate and mag-drive key trucks, nag-offer din po kami
at pa-training sa mga muya makaukod na kahit wala pa man silang license, apan ano maninda, apan 3 months kang pag-training ninda, pwede before sinda pwede man sinda mag-training mo na. Training mo na bago lisensya. Mas magayon, may lisensya mo na bago training. Okay din yung kasi meron din kaya sir na nag-apply na mga willing talaga kaso walang lisensya. Ayun, So okay. duman, nag-accept man po kami na maski di na muna kilisensya. Then upon evaluation, if ever man ma-absorb sinda ni Sunwest, okay lang Tatabangan. Tatabangan. to follow na lang yung license. Anyway, baka may allowance man sinda. Yes po, tatawanan po sindang allowance. Di at least kung may allowance, makadamot-damot sinda. Makakadamot man po Pwede sinda. na mag-apply kay lisensya. Ayan. Yan talaga ang Sunwest. Pigtatabangan sa gusto makaukod. Basta ang sarong pinaka-importanting requirements, willingness. Willingness. Ayan. Ano pa ang pinaka-importante, Jonathan? Attitude po. Attitude. Tama ka. May apot si John. Sa mga po, kapag na-assign po sa mga sites, meron po sila din na barracks. May Stay barracks. in. Stay in. Yes po, stay in. Tama. Pwede pala mag-stay in dyan sa May mga barracks po naman natin. Kada site. So, dahil pwede mag-stay in dyan. So, dahil man-aplikan. Diba na stay in? Paulok lang. Si Jonathan, kasi seryoso na lalaki. Taga-side ka, Jonathan? Bakakay po. Bakakay. Side ka sa Bakakay? Sa Baclayon. Baklayon. Di ba't yan sa mga taga-Baklayon? May mga nagumati man naman sa DCGB. Eh po, dapat nagdunawag naman po. Dako lang ba? Sa DCGB. Iba na po. Sa Baklayon, Bakakay. Sige. Baka may gusto ka bation. Sige na. Samantala na, ugarin niya ako sa tuyan mikropono. Ugarin niya ako sa tuyan mikropono. Binabati ko po sus gabos na nagdangog sa DCGB. Pakarya? Saan? Sa DCGB. Sinatural na pagtaram naman sa mga kaya. Ano ito? DCGB po. DCGB. May accent na pala. Sige, si Sai. Si Sir Noli po, si Sir Bong, si Ate Dayan, si Ate MJ, si Leia, si Ate Tin, si Junel, si Janler, si Ate Bad, si Kuya Don Ross, and si Ate Jen, si Chris Lee, and si Sir Harry. Yun. Ayos baga. Sige. And Si Sepa. kung sana naman po kung saan po ma-walk-in, pwede po kayo mag-walk-in sa Sunwest, Bugtong, Legazpi City, sa Gate 3 po, and meron din po kami sa Sunwest Recruitment Hub, Embarcadero Legazpi, and meron din sa Lidong, Santo Domingo, Albay. And so, dahil man kaya po magduman, pwede man po mag-send ka mo sa email may sa sunwestresources@gmail.com. And sa mga day naman nakakasend na mawaran data ngaya po, pwede man po sila mag-text sa company phone namin sa 0918-735-4005. Pero mas maganda walk-in. Para diretso. diretso. Personal, Kasi dipisilong pag online. Dahil mo aram kung totoo. Sa kaso, personality niya baga. Mahiling mo. Mahiling na talaga. Kabaga kung sige lang ang online dyan, sige ang turotext sa imo, pag actual na, personal na, ito pala 90 years old na. Dapat nahihiling mo personal. Nahihiling to sa physical appearance niya. Ayun, kung kayang-kaya pa talaga. Nahihiling mo baga sa itsura. Sige, di man ki gender kung ka mo, mas kisisay ang personality niya. Actually, sir, yung last week pala, i-clarify ko lang kasi as of now, ang tigahanap mi po na is lalaki kasi. Lalaki? Oo, kasi yung sa babae po, syempre safety din po. Sa mga sites din kasi yun. Kaya mas tigano mi na lang na mas tigano mi po mas priority sa lalaki. Ayun. Unless na talagang pigiling mo man so pagkababae niya talagang desidido. Tapos so physical kwan niya talagang physically fit na bigapod. Ayun. Okay. So yan mas magayong personal. Ayan. Okay. Sige, Miss Grisel, baka may gusto ka mang bation.
Sa gabos mo na nagdadangog ng mga taga Sanwas. Good morning po sa inyo. Tapos sila mama, papa. Si Sila Ma'am mama, Si- papa, sila ate, nag-ailing. si Ma'am Ani, demo bation si Ma'am Ani. Hi, Ma'am Ani, Ma'am Ning. Sining Sila, sino pa ba? Sina Rochelle. Ma'am Rochelle, good morning po sa inyo. Nakulon dyan, mga barkada sa Sunwest. Kasi pasun mga driver. Ang mga drivers, service drivers, sino pa ba? Kuya Don Ros, Salvador, and yun po, Ma'am Cheat Barrios, may Ma'am Cheat. Good morning po sa inyo. Ayun. Di, gabos ng taga Sunwest. Kapos po na taga Sanwas, good morning. Tapos yung mga trabador sa Sa mga sites, iba-ibang mga operators, drivers, Bicol Wide laborers. pala ang sinda. Opo. Bicol Wide. Oo. Meron din sir actually sa Romblon, Mindoro. Imagine mo, ana, Mga project sites. outside Bicol. Igwa, may Mga mga... outside Bicol. Relocated. So, yung ano, yung mga sa water system baga, may drilling team, may construction team, may solar team, anywhere sinda, Anywhere. maski outside Bicol pala, ano? Yun ta, imagine mo so, water system project tabaga sa Sunwest, ako Bicol, yun na pala na nagigibo na model nationwide. Aarugon inikan ibang lugar. Bako sa nadigdi sa Bicol region. Kaya proud man kita na anak ko Bicol, si Congressman Saldico, yaon sa Sunwest, sa construction team nindo. Talagang iyon kumbaga naging modelo. Dako lang ano paginabang ini mga water system projects ani solar. Walang tabang. Ayun. Kaya grabe ang kay po nindong trabahador talaga. Yes po. Imagine mo na, manlaylain na trabaho. May ano yung mga bigano nindong mga bakante Mga ano. bakante. Sige ulitin mo tabi, Jonathan. Ay wrap up ano mo. So, gusto po mag-apply po ng mga operators like backhoe, bulldozer, payloader, road roller, grader, forklift, and crane, and mga truck drivers, and electrician, tireman, mechanic, helper mechanic. Mag-walk-in na lang po kamo sa Bugtong, Legazpi, sa Gate 3. Ayun, okay. Sige, Miss Grisel, baka may nalingawan ka? Ay, iano ko lang din si Ate Bernadette Adamos. Dati po kasi, siya yung... Si Bernadette. Siya po yung radio guesting. Aha. So, ngunya na... Ika na? Nalipad na po kaya siya sa admin kaya ako na. Ay, Ate Vance. Saka, unique ang boses mo. Bakit ka talaga ang boses mo? Husky. Ayong aya. Di mo alam kung lalaki o babae. Ayong aya. Ini ang sa tuyang pinakamatibay. Matibay na alkalde sa bilog na. Parang maganda si Mayor. Parang maganda si Gobernador. Parang maganda si Congressman. Yung sana German. Mga tugang, ako ang pinadarakan sa tuyang morag na alkalde. Parang magandaan morag ng alkalde. Parang magandaan sa tuyang morag na Congressman. Adala na, Miss Grisel. Adala no. So, Balada. bako sana pang radyo. So, pag intablado pa. Sige daw, try mo. Sample mo. Mag-example lang. Na, malay mo kung ipadarakan ni Sir Salde naman sa entablado, sa stage. Halimbawa sa barangay, nasa kam nagpaparaolok si ang pinakamaray na ini sabi mo 131 may big siya, may big text siya. Sige daw, i-try mo daw. Mga tugang, ako po ang pinadarakan sa tuyang Congressman Saldico. Congressman Pino Garbin, Congressman Attorney Jill Bungalon. Ako tabi ang pinadarating din sa indong barangay ng aning ipaabot ang inorabuin sa sindong abos napadabaon may Makulog sa luna na. Kulog lang sa luna. Pero okay lang sa kayo dyan sila daw. Hindi, sanay na po. Sanay ka na. Talaga. Talagang natural na sa'yo. Pero nagkakanta ka. Hindi ako nagkanta. Masunod sana. April may karantahan na digdi. Ay, madigdi po. Magdigdi ka ta. Testing unta ang mo, boses mo. Jewit ka mo ni Joe. Ano ang mga husking kanta? So, Kijobit.
Jubin. Ano ang kanta? Sige na, sampul daw, Jonathan. Bakit ikaara mo? Sige na. Dahil mo nagkanta. Ang loyo sa kanila. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Ni walang halong biro. Ay, hindi. Sige na, Lucille. Okay na? Okay na? Okay na? Okay na? Yes po. Sige. Salamat na. Thank you so much po, sir. Nagabisita lang, pero may digday. Apo. Tara mo, dakulon ang feedback sa kuya. Dakulon ang interesado. Pagtrabaho baga, siyempre. Actually, sir, nung nag-start kami mag-radio guesting, nagbultuhan po sa mga applicants nito. Totoo. Kasi kay Iba-iba Puan pating talaga lugar. ang tao ang trabaho. Iba-iba pating lugar, igwa ng taga-Kamso, Imagine mo yan, ha? Pamplona, tapos mga naga-inquire na din mga taga-Manila, mga Totoo yan. outside Bicol oo. po. Tanga. Kasi gusto sabihin, dakulon digdi andang trabaho. Yes. Ayan ang problema digdi sa tuya. Saro niya sa mga problema kan Pilipinas. Ang kakulangin in trabaho asin hanap buhay. Kaya maswerte kitang may mga trabaho. Kaya sa mga na ibang trabaho tabi, apply lang ka mo. Sabi nga ni Jonathan, ang pinaka-importanting kwalifikasyon, willingness and attitude. Takon ika ma-apply ka pa sana, gusto mo na maging boss. Attitude yan, problema. Kaya dapat ayos ang sa imong attitude and dapat desidido. Hindi man sana ibang mga qualifications to follow na lang yan. Nahiling man kasi yan kan employer, di ba? Ika nag-apply, mahiling man ang sa imong hero-hero, bago katanggap po na sa trabaho. Okay, thank you. Thank you po. Miss Grisel and Jonathan, salamat sa pagbisita. Digdi po sa satuyang programa. Ma-picture kayo tabi, Miss Tricia, si ma-document mo kayo ni ang duwang ini. Pwede man, digdi ka mo sa likod ko kung gusto nindo. Pwede man dyan, okay di sa likod. Habang kita papadagos digdi kang programa, nagkon lang tabi, mapapicture lang ining duwa ta. Iyon na bagan uso mo niyan, John. Sa mga araw gayan, importante yun ang litrato. Kaya baga, so iba dyan, maski na sana wala nang pigigibo yung litrato. Bago makaon, maritrato. Imbis na mga G, bago magkaon, maritrato. Ayun yan bagaan buhay tanangon yan. Kan mga panahon day ang pwede bago ka magkaon mapangadji ka ngona. Pasalamat sa mahal na Diyos tay ka may biyaya na pigkakaon ngunyan. Pero ngunyan day inot na ngunang litrato. Okay. So yan tabian sa tuyang mga bisita si Miss Grisel and si Mr. Jonathan bus saan ka masakay? Baka man sa jeep, sa bus. Sige, may service ka mo. Ayan. Okay, sige, ingat ha. Ingat tabi, Miss Grisel. Ayan, mga suki tadigdi sa tuyang programa. 25 minutos, makalampas ang alas 9. Uy, sa mga text nindo. Sa mga text nindo, dahil ko na pansin maray sa mga text nindo ayo. May mga text man si 13 digdi. Ayan, okay. Masirambagaan batag na pinakro. Sir Al, ayan, yun, masiramon bagaan pinakro na batag pertiho na yan. Ayan, ang retrato maray lamang kung gwapo. Magayon Iyo baga, amigo. Ayan. Anyway, yan tabian sa tuwing nagkapir ang mga mensahe digdi sa programa. Piconfirm ni kung pido kasubago baga si Congressman Joey Salceda pagduruman sa Rapo-Rapo, may nag-istorya kaya sa kuya, taday man ako nakaiba dyan kan Domingo alanganin, maaga nag-arali, busy man kita pag Domingo, active man kaya kita dyan sa ibang mga pigigibo pag Domingo, kaya di ako nakaiba naman sa Rapo-Rapo. May nag-istorya sa kuya, pig-endorse ngayon ni Congressman Joey
anak ko Bicol, kung si Congressman Saldico o si Congressman Pido na magsalida sa iya, magkandidato as regular congressman digdi sa 2nd District. Ano man maraot yun? Si iba naman nag-comment, kung ano naman mga comment, ha? Ano man maraot yun kung mag-endorse si Kong Joey? Na last term niya naman. Last term na ba ni Kong Joey? O ano man kaya maraot? Anak ko Bicol baga? Maski nga ni ngunya na party list sinda. Dakulao naman ang nagiging tabang. In fact, ang mga drakulaon nga ning project digdi. Sa paagi man ang kanak ko Bicol. Sa paagi ni na Congressman Joey. Sige na ang tabang baga sa mga barangay. So ano man maraot kon i-endorse ni Congressman Joey anak ko Bicol. Nakapabliman sa siring na posisyon. Kung nigaman ki mga interesado kayo na iba na mga kandidato man congressman digdi sa 2nd District, so be it. Ano man ang problema? Mas maringaning dakol? Ano yon? Mas dakol ang ralaban di mas magayon. Tanganing nahiling an pigapod na demokrasya, makapagpili ang tao, kung sisay an pinakamaray. Nagabos man niyan maray. Dahil man ki nagakandidatong karautan ang intensyon. Gabos man karahayan ang intensyon kayan. Kaya lang, anak ko Bicol, sa personal ko man na paghiling, kapabling maray. Kung kumagat sina Congressman Saldico kung sisay sa ako Bicol, sa siring na posisyon. Anyway, last term na ni Congressman Joey Salceda. Ang importante ngon yan, ang teamwork. Magayon ang teamwork ni Congressman Joey at saka kan ako Bicol, as far as mga project digdi sa 2nd District is concerned, talagang yaon ang sendang pagkasaro. May mga hapot na iba, manungod sa politika, pero mas magayon na ireserbata na sana. Ireserbata na sana sa mga masundal daw, dahil sigurado ako may mga kamyada, may mga negosasyon pang mangyayari dyan na June. Tadugay na, 2025 pa. May inutan barangay eleksyon. Barangay eleksyon ba ngunyan na October? Ngunyan na October, mataranom na yan. Kaya tama-tama baga, ining background ta. Sa background ta digdi. Giniboy ni John background ta. Nagtanong ako nin batag. Ngunyan na to na October sa barangay eleksyon. So mga darakulang politiko matanom ki batag. Matanom sinda sa barangay. Ki mga barangay leaders, tayo yan an sendang magiging pundasyon pag-abot kan 2025. Tako ng darakulang politiko, day magtanom ngunya na Oktubre sa barangay, kan sendang mga magiging leader sa 2025. Day man sindaki anihon na batag. Day man sindaki anihon na batag. Kaya ang importante ngunya na Oktubre, magtanom. Magtaranam kita. Tamalo ng gulayon. Unang kaugmaan ko. Una-unaon mo, John. Maabakal ko ako kiduang arog-arog ka ining marigoso, John. Arog ka ining takyag ko kasadit. Duwang marigoso, John. Pipresyon ako kang tindira. 130. 130 na dyan. Duwang marigoso. Binurutasan ko. Jesus Mariose. Magtaranom kita. Anong di kita magterios? Param na kita. Alas 9:30 na po. Sa pangarang ka na ko Bicol. Nina Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and Attorney Pido Garbin Jr. and gabos sa mga taga Bicol. Sa pangarang mga pagiriba digdi sa GB. Dahil tayo na-recognize pala so OKFM Sursugon, OKFM Daet, so radyo natin sa Iriga and sa Tabaco, WGB-FM. Kaso bago, nalingawan ta na. Anyway, sa pangarangkan mga pagiriba digdi, Al-Armario po ini. Thank you, bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika.